Halo, hari ini saya akan membahas dua varian terbaru dari Saf Co yang menurut saya ini cocok banget dipakai untuk kalian teman-teman cowok mudik lebaran. Jadi untuk yang penasaran silahkan dilanjut. Jumpa lagi bersama saya Dayu dan hari ini tuh saya akan membahas ya dua varian dari Saf Co collabs dengan Mike Indofrag. Varian ini tuh bukan parfum tapi cloud mist atau lebih gampangnya lah kita bilang body mist. Saya tuh mendapatkan PR package ya yang boxnya tuh besar, terus di dalamnya itu ada topi. Nah, ini topinya uh, bekerja sama juga dengan footwear. Bagus banget ya ini topinya dan saya belum sempat make. Ini masih di apa namanya? Masih disegel apa sih istilahnya? Pokoknya ini belum saya buka, belum saya pakai. Terus di dalamnya tuh ada lagi ini car freshener. Ini juga belum saya buka. Dan saya tuh masih pilek, jadi suara saya itu masih bindeng. Untuk pembahasan ya dua varian ini, saya membahas berdasarkan ingatan saya sama keadaan hidung saya saat ini ya. Jadi ada dua varian, yang satu ini warnanya biru dengan nama varian Tromere, yang warna coklat ini nama variannya adalah Am Kamin. Dan kalau yang warna biru ini, yang Tromere ini wangi yang apa ya? Wangi Indofrag, yang mengingatkan Indofrag di masa kecilnya. Sedangkan kalau M Kamin ini adalah wangi Indofrag di saat ini. Oke, untuk notes ada di belakang parfum, ada di belakang box. Ini saya insert saja ya karena saya agak kesulitan untuk membacanya. Kecil-kecil soalnya tulisan notes di boxnya. Oke, untuk botolnya sama seperti Cloud Mist yang sebelumnya di sebelah sana ya, mungkin kalian bisa lihat itu ada dua Cloud Mist yang sebelumnya. Sebenarnya itu ada tiga, yang satu udah keambil sama ponakan saya. Ini yang Tromeri, kemudian ini yang Am Kamin. Ini langsung saya buka biar bisa membedakan ya. Kalau yang Am Kamin itu coklat ya. Kalau yang ini dia abu agak gradasi biru. Langsung kita coba ya. Ini saya perlihatkan sprayernya bagus, dan untuk Cloud Mist dari Saf Co itu saya paling suka sprayernya karena memang nyebar banyak terus bisa spray sepuasnya. Ini wanginya tuh udah terasa banget. Padahal saya pilek. Oke, saya spray di sini di tangan dan ini tuh sama sekali nggak berminyak dan enak banget, seger. Ini dengan kemampuan hidung saya yang mungkin saya bilang cuman 70% saja kemampuan untuk mencium wangi dari parfum Tromere ini, tapi saya bisa bilang bahwa ini adalah parfum yang fresh, citrusy, terus wanginya itu green ya. Saya nggak tahu di sini tuh padahal nggak ada aquatic, tapi saya merasakan ada sesuatu yang bikin parfum ini tuh fresh aquatic. Cuma di hidung saya itu kok ya nggak tahu nih, kemampuan hidung saya nih lagi uh, nggak maksimal. Jadi yang terasa di hidung saya ini adalah wangi fresh, citrusy, green, aquatic. Dan setelah itu ada wangi vetiver sama patchouli. Dan di sini tuh wangi vetiver sama patchoulinya itu pas, sedang, nggak terlalu menohok sekali. Pokoknya wangi di Tromere ini pas banget ya. Cocok dijadikan wangi body mist, nggak terlalu menohok sekali, nggak terlalu strong, tapi wanginya itu, scent-nya itu dapet. Jujur ini baru pertama kali sih saya menemukan body mist, cloud mist dengan scent seperti ini. Ini wangi parfum, tapi nggak terlalu strong banget. Yang justru dengan wangi body mist seperti ini tuh nyaman dan aman dipakai sehari-hari. Untuk anak sekolah pun yang SMA sudah bisa pakai karena ini termasuk wangi yang ringan. Dipakai ke kampus kayaknya ini paling cocok ya. Tapi kalau dipakai kerja kayaknya ini masih kurang maksimal. Tapi kalau kalian suka dengan scent seperti ini,
mungkin harus banyak-banyak, bisa lebih dari 15 curut kali ya, karena ini emang scentnya tuh oke, cuman dia ringan banget. Kalau kalian mau bawa ke kantor, ini juga bisa ya, karena mungkin setiap 2,5 jam atau 3 jam harus respray lagi. Yang jelas ini wanginya tuh aman. Ini emang enak dipakai sehari-hari. Oke, yang berikutnya ini adalah Amcamin dengan warna yang lebih coklat, lebih pekat ya. Tapi ini kan memang body mist, jadi sepekat-pekatnya warna masih masih oke, nggak apa ya, nggak strong banget. Ini openingnya langsung berasa warm spicy. Di boxnya ini gambarnya Indofrag, Mike Indofrag itu lagi duduk di depan perapian. Jadi ini ya sepertinya memang ditujukan untuk di musim yang dingin supaya kita mendapatkan kehangatan dengan wangi yang warm spicy, terus udah langsung kerasa wangi apa ya, wangi leather. Saya jujur kalau wangi letternya tuh terlalu tebel itu juga agak susah nerimanya. Di Amcamin ini tuh wangi letternya itu dapet ya, berasa banget ini wangi letter, tapi ringan. Terus ini tuh juga ada wangi balsamik dan memang cocok banget sih ini dipakai di malam hari, terutama kalau kita lagi liburan di dataran tinggi ya, di pegunungan ya. Kalau di Bali itu mungkin di Bedugul, Munduk, Kintamani. Ini enak banget, cocok banget. Terus yang jelas wanginya tuh nggak nusuk di hidung. Pokoknya uh, apa ini scent yang enak banget, luar biasa. Dan sama sekali nggak bakalan bikin pusing kepala. Yang ini Amcamin cocok untuk di malam hari, sedangkan kalau yang Tromeri cocok dipakai untuk siang ke sore hari. Kemudian kalau untuk umur ya, kalau yang Tromeri itu kan bisa dari anak SMA sampai dewasa, sedangkan kalau yang Amcamin ini kayaknya lebih enak sih dipakai ya di 20 tahunan ke atas ya, karena wanginya lebih dewasa. Dan ini kalau dipakai untuk ke kantor pun juga oke, ya dengan catatan kalian mesti spray banyak-banyak dan jangan khawatir untuk cloud mist dari Sav Co. Kalian spray banyak-banyak itu nggak masalah karena nggak bakalan nyesek di hidung ya. Dan dari kedua cloud mist dari Sav Co, saya suka keduanya, tapi yang menjadi favorit itu yang Traumery. Ini tuh ya wanginya sepintas ngingetin saya sama parfum Hugo Boss. Hugo Boss yang warna hitam. Saya nggak tahu ya itu yang Pour Homme atau yang mana ya. Tapi pokoknya itu yang wanginya tuh juga ada green, yang ada wangi fig leaf-nya itu. Itu openingnya udah langsung kepikiran aja sama wangi Hugo Boss. Jadi kalau kalian suka tipe-tipe parfum yang Hugo Boss, silahkan dah kalian langsung check out Sav Co ya. Saya lihat itu ada diskon. Jatuhnya tuh sekitar 145.000. Jadi buruan. Ini saatnya kalian beli parfum untuk dibawa mudik lebaran. Apalagi ini bukan dari botol, dari plastik, jadi aman, nggak bakalan takut pecah. Terus ini ringan, dipakai untuk lebaran ya dari pagi sampai sore hari yang Tromeri. Terus kalau yang Amcamin bisa dipakai lebaran di malam hari. Ini saya rekomendasikan ya, bukan karena saya dapat PR package, tapi memang kualitas dari Cloud Mist Sav Co memang enak banget. Dan ini isinya tuh banyak, berapa sih isinya? Sebentar, berapa mili? 160 mili. Jadi ini kalian bisa cerut sepuasnya selama lebaran. Mungkin kalian akan mudik semingguan lebih, bisa dihabiskan selama kalian mudik. Dan mungkin kalau masih ada sisa bisa kalian bawa kembali lagi, kalian spray sepuasnya karena memang Sav Co yang Cloud Mist, Strawberry sama Amcamin seenak itu. Terima kasih untuk teman-teman yang sudah menonton pembahasan parfum Sav Co hari ini. Mohon maaf kalau saya masih bindeng dan tidak maksimal untuk mereview parfum hari ini. Mudah-mudahan terbantu ya untuk teman-teman semua. Dan segera kalian beli Sav Co untuk dipakai mudik lebaran. Kita ketemu lagi di review parfum berikutnya. Sukses, salam wangi dan bye-bye.